Ngiyabingelela umshumayeli uButhelezi lo walapha ekhaya eSimamisa Temple. Lo muzi lo wenyanga yezulu eyathi ngo1988 isuka eNtongane yasuka neNtaba yePheza. Emva kokuba ibamba bukhosi la kwaGumede sekuhamba amadoda azocela ukuthi ubaba ezobusisa le ndawo lethi abenzi beyiTemple. Thema ifika la ubaba wafika lapho ubaba wedlula wazoshaya ehluhluke kwathi udukile. Thema isefika lapho wathi ubaba benethi ngidukile bengilanda igama laleli Temple. Wafika wahlabelela isihlabelelo 16 uthe lapho efika khona lapho ukuthi khona Simamisa Nkosi. Wama wathi nanto ke igama laleli Temple, igama lalomuzi lokusesimamisa, ngicela uNkulunkulu awusimamise. Wayesethi uma ngabe wakhomba ilala elapha ngokulendi siyibekele yokuphumula kaBaba. Wathi uma ngabe indlu yakhe ingakheki lapha uyofika agcumeke itende lakhe. Wabeka ke isiprofetho wathi kwaku88 efika la. Wathi la kunomgwaqo omkhulu ozohamba la. Oyohamba bamlandelayo. Nangempela lo mgwaqo uze wakhiwa ngo1996. Leli Temple lomuzi ke lona ngonyazi lifikile ngo2018 lwafika lwathi siwuphathe kahle lo mzalikazi losho usiphathe kahle le Temple. Siyazama ukulaka sicela uNkulunkulu oyonyazi wezulu aselekelele. Sabika ezulwini ukuthi baba sakha ifootprint
wathi baba sibuye sizoyibika mangabe seyiphelile. Seyiphelile Nkosi yamakhosi, enye imbuzo ekhona baba. Sinesicelo singabantwana bakho baba ezulwini ukuthi singathokoza uma singabona uJehova nje ebeka isicelo laphana avule umsebenzi wakhe wasezulwini. Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi okusele umfundisi baba akaphileka unenkomo-ke baba banyathelisha ngayo baba lapho. Inkosi inibusise. Sihlangabeza isibongelo nothando silibonayo nisitshengisa besivakashela ngapha eMozambique sisawukwandisa inkolweni eMozambique. Ngiyacela-ke niyolungisa isilandela funa babone laba bantu likhona into enje eSouth Africa. Kona asiyi ukuyokutshala mnazana Thembuzo, siyokubuza yena umkhulu wayesevele emtshalile. Ningabi novalo asamba nomphelo siyabuya. Inkosi inibusise. Ngiyanibingelela kuqala la sikhona sisendaweni yase-border yase-Bonteheuwel kumhlaba uyalingana. Uma khishe sisuka la ngomgwaqo siya eMaputo komgwaqo washiwa yinkosi inyanga yezulu. Ukhuluma ukuthi thina koShembe sizokhanda umgwaqo omusha ukuhlanganisa iHluhluwe noMaputo la kuleli ilwandle sofaka esihlanganiphi esizawufaka ibridge. Ngakho phela sesiya kuyona ibridge manje. Yabona Mfundisi, ukubongela nje izwe lakini ngiyathela kaNkulunkulu maphoyisa. Kakhulukazi khona lokho ngibona ukuthi simhlawumbe ngakugqinisile isikhathi nibonga ngokujabula. Le into niyibonayo namuhla beningazi ukuthi nizayibona ngamehlo. Ngibonga kakhulu njengoba ukungena kwenkosi iza nempilo, iza nakho konke, iya kuqeda ukuhlupheka konke kukhona ezweni.
namakhosi la alele ethuneni baza kuvuka mavukele umnandi lokuza nonyazi kuleli lizwe laseMozambique. Mhlawumbe baba umfundisi ungaphala uthini noma wadlulisa kanjani ukubonga kubantu enilekelene nabo baze kwafika lesi sikhathi? Manje ngaphiwe isikhathi enza kubonga mpela njengoba beningayazi ukuthi lokhu uza kubona ngamehlo. Kuna 34 years inkosi ingakangeni kithi. Abantu bahluka nje abaningi laba bekhona ezweni. Manje kubonakala ukuthi basho ukuthi sinamanga thina masikhuluma ngoShembe. uShembe wakho ukuphi? Ukuphi Shembe wethu? Siyaphela ngokufa la. Uphi? Manje namhla sengiyabonga njengoba sengibona ngamehlo uShembe sivumile kunyathela azoqeda leli demon lihluphayo kule ndawo yakithi. Siyabonga. Yeah, mina ngikhulumayo umfundisi Mleya wala eMaputo. Mfundisi. Ba.
iza nakho konke, iya kuqeda ukuhlupheka konke kukhona ezweni. Namakhosi la alele thulile maza kuvuka mavukele umnandi lokuza nomnyazi kuleli lizwe laseMozambique. Mhlambe baba umfundisi ungaphala uthini noma ungadlulisa kanjani ukubonga kubantu enilekelene nabo baze kwafika lesi sikhathi? Manje ngaphiwe isikhathi enza kubonga impela njengoba beningayazi ukuthi lokhu uzakubona ngamehlo. Kuna 34 years inkosi ingakangeni kithi, abantu bahluka nje abaningi laba bekhona ezweni. Manje kubonakala ukuthi basho ukuthi sinamanga thina masikhuluma ngoShembe. uShembe wakho ukuphi? Ukuphi uShembe wethu? Siyaphela ngokufa la, uphi? Manje namhla sengiyabonga njengoba sengibona ngamehlo uShembe suvumile kunyathela azoqeda leli demoni elihluphayo kule ndawo yakithi. Siyabonga. Mina ngikhulumayo umfundisi Mleya wala eMaputo. Mfundisi. Baba. Inkosi Mbusisi. Kwana lapho
Namase sifike sekuhwalele nje. Kodwa-ke ngicela uNkulunkulu aniphe amandla niyakhe liphelele. Nkosi ngibusise. Vito la mina hi mina Joaquim Machian Mondlane, leader wa ka Musengi wa ka Mandlakazi wa xitshamo xa ku sungula anga Perme Xikalangu. Mina ni lana ka le igreja ya ka Baba Shembe ni 5 wa na ni nghenile ka le ndhawu na ni kokeliwa hi van'wanyani vavanuna ni vavasati ku va ni nghena ka igreja leyi lava va sima na va khongela lala ka igreja leyi. Ndzi kolela ka le igreja leyi a Joni ndza famba ndzi tiva tindhawu ta ku tala a Joni a Durban na tala hikola ka igreja. Leswi ni la ku vula leswaku a lana hi nga kona lana ka le ndhawu hi lana a tinhenha leti nga lwela a Mosambiki loko Maputukezi va hi kolonisarile ndzeni ka 500 anos na va hi kolonisara. Vavanuna lava nga lahliwa lana kumbe va nga hetelela ka le ndhawu va vona leswaku swa yantswa ku va tiko leri luva a vanhu va ntima. A swoswi hi lana ka le ndhawu na hi tsundzuka va Eduardo Mondlane, Samora Machel, Marsh Kankomba, Sibista Mobote ni van'wanyani Josina Machel ni van'wani lava nga fela a tiko leri lana va nga vekiwa kona hikokokola pasiteroji ya kona le Mosambiki kona kokola nga kona la. Kambe leswi na nga lena ku pfala leswi ntsena ni la ku vula leswaku a tiko leri hi ku fika ka Baba Shembe a tsundzuka a tihosi leta xikhale va Nghunghunyani va Magigwani va Xipenanyani va Musengi va Xithabathaba va N'wanhovani va Magule va Mhlati va Makhuyani
hinkwavo lava ive tinene leti ti nga ve ti fuma kambeni wa khale ka ku mapotukezi mi nga se va koho. A ni kombela leswaku baba Shembe a nga pfuxa a tihosi ta khale a mfumo lowu wa khale u tlhela u pfuka tanihileswi a wu xiswona hi khale tanihileswi ku nga fikile mapotukezi ma hi fuma eTizano a hi fuma na vona a mapotukezi a va nga tsimbisi a mfumo wa xintumbuluko a mfumo wa vanhu va ntima wona wu fika wu tendela swa vona swa marhesa individual ni ku risa tiyindlu ni swin'wana. Sa ni kombela leswaku vanhu lava hinkwavo nga va vuli hi mavito laha a ku sukela ka sweswi baba Shembe a fikeke le Mozambique ka hina a ta tsundzuka tinhena leti nga lwela tiko leli a ku za mapotukezi va nyikela tiko lava tekile wena ni nga va pfali mavito ya vona a sweswi va pfuka ngempela a mfumo lowu wa khale u tlhela u ve kona hi matimba u tiviwa na wona leswaku mfumo lowu wa khale lowu eli mfumo lowu a wu karhi ku fuma vanhu xivuse khale a ku ni xihlonipho a khale a wu tiviwa mfumo leswaku lowu i mfumo wa wunene i mfumo lowu fambisaka vanhu leswi swa lava ku ve kona hi ku fika ka baba Shembe lana a Mozambique. Na sweswi ni lava ku vula leswaku alana Basi de Roche hi nga kona laha a marhambi ya lava feke lava va nga fela a Mozambique ra khuleka a marhambi ya lava feke na va nga mi tivanga baba Shembe a va pfuki va hanya a ntumbuluko lowu u lavaka baba Shembe hi lowu nyamutlhe se u fikeke eMozambique ciwukani loko hi fambafamba tindhawini hi famba hi mikondzo hi nga dlokanga swifambo ciwukani futhi loko hi khongela na hi tshamile eka masangu hi tshama hansi ka misinya loko ciwukani futhi ni tincini ta swintumbuluko leti vamamani va dlokaka swa vusati nga vavasati lava va hloniphekaka ciwukani futhi a tintombi loko ti ri karhi ti cina micina xitumbuluko ti cina a micina xitumbuluko na ti tsheketela emaveleni ehandle van'wanyani va caka ku nga glucose Masosha água pela isla de Moçambique. A primeira pedra deste monumento foi colocado pelo presidente da Frelimo da República Popular de Moçambique. E colocada da adequa o presidente o Paulo Elise Samora. na lava leswaku hina hi hanya hi xintumbuluko a tiko leri hi nga na lona lavanhu va ntima la le Mozambique i tiko leri nga tani hi minotho leni hinkwaswo mara a hi swi koti ku va sweswi hi nga na swona hina le Mozambique hina swi hi pfuna ni kombela leswaku a vanhu va ntima eli vona va nga tamela eminotho eli vona va kumaka timali leti a vanhu va ku basa va ta kota fika va ti teka mahala ku va vinyi va tiko leli vanhu va ntima vo yo tshama vo ku hlupheka le Mozambique kanyekanye le Mozambique ni kombela swinene leswaku a mfumo na Yehovha swi patsana xikun'we ka mikhongelo leyi hina vanhu va ntima hi lava ka tikweni la hina la Mozambique hikusa tiko leli leni hinkwaswo le mapedra preciosa ultramarino marobi ine hinkwaswo hi le malwandle lama nga le hinkwaswo swi nga ta kota swi lwava hinkwaswo swo dyiwa swa timali kona ka tiko leri ehansi ka misava leswi kona swi nga kona ka tiko leri maxi a tiko leri la vanhu va vona va Mozambique i swisiwana swa vugamu ku tlula matiko lama nga na nchumu misava kona ka nga na nchumu Mozambique loyi vulavulaka yena i Mozambique loyi a nga tamela hinkwaswo a misava leyi i swi navelaka kambe vinyi va tiko va hilala hi swisiwana a va timali a va na nchumu loko ndzi ya dyula ku na nchumu kula Mozambique kambe vanhu va dyoni ni va vona va tlula vanhu va Mozambique ku ve a ku na nchumu a va na mnotho laha hina ka leswi va swi se hi hisile a leswi hi nga na swona hi misava dyona va na swona maxi va tshamisekile va hanya khwatsi swa fihlaka laha kuta ni kombela leswaku na hina Mozambique a ve njhani tiko leli li fanaka ni matiko yan'wanyana ni ta khensa swinene loko masiku lama fikile ni ta bonga baba Ndabonga Shembe vito la Shembe amen. Lapho semathuneni amakhosi inkosi inyanga lezulu izobeka imbala lapha inyanga yezulu yafika nayo yafika imbala emathuneni lapho kulele makhosi onke aseMozambique alwa lapho ehlathini enyimpi yokukhepha manje bonke abafelele enyimpini bazobabeka lapho amakhosi wabo amakhosi aleli lizwe baba
kodwa bakithi. Ngena ngaphakathi mdlalo. Isikhathi esinikwe sona sincane. Sizohlabelela isihlabelelo sokugcina Thandazo ukuvuka. Nkosi Mbusisa. Usipha amangcwele. Sizocela umvangeli Vutilani wasevutilani solela lesihlabelelo Nkosi Mbusisa. Engathi uhlabelele ngesona. Isihlabelelo sokugcina somthandazo wokuvuka. Isihlabelelo sokugcina somthandazo singalibali.
ngidlala inkosi ngasikhulu Christiana ze amen.